Écartez, on écarte, écartez-vous un peu. Écartez-vous un peu, écartez. Ceinture, ceinture. Ceinture, ceinture. Nangondiren, hey! Nangondiren, hey! Nangondiren ɗo, nangondiren ɗo. Coordinateur! Coordinateur! Haali Pulaar! Coordinateur! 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 Les jeunes, le professionnalisme commande de la discipline. On ne peut pas être un bon professionnel si on n'est pas discipliné. S'il vous plaît, on a 15 minutes pour tout ce qu'il y a à faire ici. Je vais faire une introduction. Je vais déléguer à l'un de mes collègues pour la lecture du PV qui a sanctionné la désignation officielle du nouveau président intérimaire. Applaudissez. Merci beaucoup, merci. Quand on terminera ça, le président prendra 5 minutes, pas plus, pour s'adresser à vous. Lorsqu'il terminera ça, on vous donnera 10 minutes pour poser cinq questions. Passé cinq questions, je coupe tout. Et il n'y a pas de questions en français. Et les Pulaar qui parlent peul, vous lui posez des questions en langue pulaar. Est-ce qu'on est d'accord ? Oui. Applaudissez. Commencez. Monsieur le Président, avec votre permission, chers compatriotes, messieurs les imams, les représentants des autorités qui sont ici, il y a 2 jours, on s'est retrouvé pour désigner un intérimaire au niveau de la communauté Haalpulaar, présidée aux destinées de la coordination nationale Fulɓe Haalpulaar. Cette assise a été sanctionnée par un procès-verbal. Ce procès-verbal est le document officiel qui sanctionne la sélection. On va vous en faire lecture et demain matin, on vous donnera, lorsque toutes les signatures seront faites, copie et vous en ferez un bon usage. On compte sur vous pour en faire un bon usage, un usage responsable, un usage constructif, un usage positif. Si on est d'accord avec ça, on va commencer. Je vais demander à El Hadj Saïdou de nous faire lecture de cet important document qui est un document historique. Merci beaucoup. Alors, procès-verbal portant mise en place d'un président intérimaire de la coordination nationale des Fulɓe et Haalpulaar de Guinée. Le dimanche 2 avril 2023, s'est tenu à Conakry, sous la modération de El Hadj Cheikh Oumar Bari, en accord avec les sages et notabilités du Fouta, sous l'autorité morale du Khalife général du Fouta, El Hadj Mamadou Bano Ba, une assemblée générale extraordinaire des Fulɓe et Haalpulaar de Guinée. Les points suivants ont été abordés lors de cette rencontre. Il s'agit premièrement le mot de bienvenue et de remerciement. Deuxièmement, brève biographie de El Hadj Ousmane Fatako Baldé. Troisièmement, désignation du président intérimaire. Quatrièmement, intervention des représentants des trois diiwe, Timbi, Timbo et Labé. Intervention du représentant de la coordination nationale. Six, intervention de El Hadj Alpha Amadou Kourou. Sept, allocution du nouveau président. Enfin, huit, le duwaaw. Au titre du premier point, l'honneur est revenu à El Hadj Mohamed Djouma Ba de souhaiter la bienvenue et un excellent séjour à tous les participants à la présente cérémonie. Ensuite, au nom de toute la communauté Haalpulaar de Guinée, il a remercié le président de la transition, colonel Mamadi Doumbouya, et son gouvernement pour leur marque de sympathie et de solidarité suite au décès de notre regretté doyen, El Hadj Ousmane Fatako Baldé. Il a aussi remercié tous les membres de la communauté pour leur grande mobilisation depuis le décès du doyen et il a insisté sur la nécessité de garder le calme et la sérénité pour sauvegarder la cohésion au sein de la communauté. Quant à Docteur Amadou Oury Diallo, ici présent, un des vice-présidents de la coordination, il a abordé le second point de l'ordre du jour, consacré à la vie et au parcours de ce grand homme, feu El Hadj Ousmane Fatako Baldé. Avec une grande éloquence, il a rappelé les grandes qualités de l'homme qu'on peut résumer en ces mots : courage, persévérance, honnêteté, serviabilité et amour du prochain. Il a rappelé les efforts consentis par El Hadj Ousmane Baldé pour la consolidation de la paix et de l'unité nationale. Ensuite, il est revenu à Cheikh Oumar Bari de porter à la connaissance du public, au nom de la communauté Haalpulaar de Guinée, de ses structures intérieures et extérieures, ainsi que les notables du Fouta, le choix tant recherché de El Hadj Alseyni Bari comme président intérimaire de la coordination nationale des Fulɓe. Applaudissez. Ce mandat court jusqu'à la fin du veuvage, soit 4 mois, 10 jours, la fin du veuvage des épouses donc de feu El Hadj Ousmane Fatako Baldé. Il a précisé que cette période sera mise à profit pour procéder au toilettage des textes de la coordination et à l'organisation d'une assemblée générale qui procédera à la mise en place consensuelle du nouveau bureau de la coordination et de son président. Après cette annonce fortement applaudie, la parole a été donnée aux trois représentants des diiwe de Timbi, Timbo et Labé. Chacun de ces intervenants a, au nom de ses mandants, exprimé son soutien et sa bénédiction au nouveau président et s'est engagé à le soutenir dans sa mission. À la suite de cette intervention, El Hadj Mamadou Baylo Ouria Diallo a, au nom de la coordination nationale, pris la parole pour marquer le soutien de ses pairs au nouveau président, El Hadj Alseyni Bari, et a exhorté toute la communauté à rester soudée pour préserver la paix en son sein. Un représentant de la jeunesse a également pris la parole pour féliciter le nouveau président et s'est engagé à lui apporter tout le soutien nécessaire dans l'accomplissement de sa mission. Après toutes ces interventions, la parole a été donnée à El Hadj Alpha Amadou Kourou Diallo pour faire un témoignage sur sa relation en affaires et en famille avec El Hadj Ousmane Baldé Fatako. Il a rappelé leur rencontre dans les années 70 et depuis, ils ne sont pas quittés. Pour preuve de cette amitié tissée au fil des années, chacun d'eux a donné le nom de son ami à un de ses enfants en signe de témoignage d'amitié et de considération. Après tout ce cérémonial, le président intérimaire, El Hadj Alseni Bari Dalaba, a pris la parole en remerciant toute la communauté pour le choix porté en sa modeste personne. Il s'est engagé de travailler avec toute l'équipe en place sans exclusive. Il a en outre remercié toutes celles et tous ceux qui ont honoré de leur présence la présente cérémonie. Il a exhorté les uns et les autres à resserrer les rangs et à consolider l'unité et la cohésion au sein de la communauté pour perpétuer les valeurs qui nous ont été léguées par nos devanciers, à savoir Feu El Hadj Ibrahima Massi Ba, Feu El Hadj Sekou Yaya Bari et Feu El Hadj Ousmane Fatako Baldé, pour lesquels il a formulé des prières pour le repos de leur âme au paradis éternel. La fin de la cérémonie a été marquée par des prières dites par Chérif Abdourahim de Sagalé. Fait à Conakry, le 2 avril 2023, ont signé le président de séance, en l'occurrence El Hadj Amadou Chérif Ly, ici présent, le modérateur El Hadj Cheikh Oumar Bari, il arrive, et enfin le secrétaire de séance, El Hadj Mohamed Djouma Ba. Wassalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maintenant, si vous permettez, on va lui remettre solennellement ce papier qui sera l'acte de naissance de la nouvelle fonction. Alors, s'il vous plaît, Monsieur le Président. Applaudissez. S'il vous plaît, on va laisser le soin à notre doyen, on va lui confier cette tâche-là de remettre ce bébé au nouveau papa. Vous regardez ici, hein. Applaudissez. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lui, ton téléphone là. Lui. C'est bon ? C'est bon. Merci. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Alhaji en maaki haray ɓe faala maakude seeɗa e jama on ɓen mo seeɗa. Sabi Allah. Acce hakke, acce hakke. Acce oɗo en. Acce hakke, mon frère. Excusez, excusez. C'est pour transmettre ce qu'il a donné. C'est vrai, il a de la voix, il peut transmettre, il a de la voix. Ah. Wona yewtede, on jentike men. Ɓe maaki, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Ɓe maaki, haray ɓe weltanike jama on. Ɓe maaki ɗo ɓe weltanaade jama on, ɓe weltanike yumma amin e baaba en amin. Ɓe maaki ko ɗum waɗi. Ko si ɗa mari neene ma, ɗa mari baaba, jama on suɓo ma. Si ɗa mari neene ma, hiɗa mari baaba, si jama on suɓo ma. Haa hannde huɗaaɗo suɓaaka. Haa hannde huɗaaɗo suɓaaka. Ko ɗum taw si ɓe fuɗɗori ɓen ɗam. Ko ɗum waɗi si ɓe fuɗɗori ɓen, ko ɓen woni fuɗɗoode neene, ko ɓen woni fuɗɗoode bani Aadama on. Ko hikki e ɗum. Ɓe maaki ɓawto ɗum. Mi weltanike jama. Ɓe weltanike jama on. Fulɓe e haali Pulaar. Pullo e haali Pulaar. Ko nde ndaari haa tawi min o paykun ɗo, miɗo waawa halfineede ɗum ɗo. O ndaari haa tawi kamɓe e maaku maɓɓe o paykun ɗo, hiɓe waawa halfineede nde lowre ɗo. Min torike Allah, yo Allah jonnan doole waawde jogagol. En torike Allah, yo Allah jonnu ɓe doole waawgol jogagol nde huunde. Torike Allah, tawi desewu jamaa o. Ɓe torike Allah, Allah tawi desewu jamaa o. Haray mi weltanike Fulɓe e haali Pulaar. Haray ɓe weltanike Fulɓe e haali Pulaar. Ɓe anndu ngal donngal ɗo no janɗi. Yo ɓe anndu non ngal donngal no janɗi. Ngal janɗani pay. Hingal janɗani paykun. Kono si ɓe fof ɓe ɓaawa. Kono si tawi enen ɗo fof eɗen ɓaawa paykun kun. Ɗum waawi rondaade. Ɓe waaway rondaade ngal. Kono si tawi ɓe alaa ɓaawa. Kono si tawi woni en alaa ɓaawo maɓɓe. Haray ɓe naɓataa nokku. Haray ɓe waawataa naɓude nokku. Torike Allah, kamɓe suɓiiɓe wonɗo ɓen. Eyi, ɓe torike Allah, kamɓe suɓiiɓe, enen suɓiiɓe ɓe wonɗo ɓen. Allah e won ɓaawo maɓɓe. Haa hannde mi piiraali fii o poste ɗo. Haa hannde ɓe piiraali fii o poste. Parce que ɓe innay poste on ɗaɓɓitay joom mum. Ɓe innay poste on ɗaɓɓitay joom mum. Min ko poste on ɗaɓɓitanaa mi ɗaɓɓiti. Wo ko poste on ɗaɓɓiti ɓe, hinaa kamɓe ɗaɓɓiti poste on. Torike Allah, Allah en waaw jogaade. Ɓe torike Allah, yo Allah waawnu ɓe jogaade. Donc, mi weltanike jamaa on. Ɓe weltanike jamaa on. Jamaa, mi weltani on journaliste on. Ɓe weltanike presse on, onon journaliste ɓen. Ɓaa ko e wowɗen ɗo, si ɓe feƴƴinaali goɗɗo. Ɓaa ko wowlaa ɗo, wo so feƴƴinaali goɗɗo, yi'ataa sakko nana. Mi yi'i e dimanche, ko Gila e dimanche. Annan fof noddi la. Annan fof noddi ɓe. Miɗo sikki kadi haray presse on no weltori la. E ɓe sikki tun haray presse on kadi no weltori ɓe. Donc haray ko mi tori Allah kamɓe presse on kadi Allah men hersini. Haray ɓe tori Allah, Allah taɓe hersiniri e presse on kañum kadi haa e menen yimooɓe maɓɓe ɓen, haa e jeliɓe awluɓe. E haaloowo Pulaar kala ko hikkori aduna o. Jooni min objectif on. Wo kamɓe objectif maɓɓe on. Ko mobilisé ko fof. Ko yo fof won huunde wootere taw. Wona nokku ngootu. Wona nokku ngootu. Ɓe men tawi ka ɗum no ka coordination ga. Ɓe men tawino ka coordination ga. Hay gooto alaa memmineede ka jullere mum. Hay gooto alaa memmineede ka jullere mum. Wona, wona. Kelleɗo, kelleɗo. Wona objectif am non. Wona objectif maɓɓe non. Mi araa ɗo ɗaɓɓugol ɗum honno otowal. Ɓe araa ɗo ɗaɓɓugol otowal. Mi araa ɗo ɗaɓɓugol suudu. Ɓe araa ɗaɓɓugol suudu. Mi araa ɗo ɗaɓɓugol ko mi ñaama. Ɓe araa ɗaɓɓugol ko ɓe ñaama. Ko mi araa ɗo wo ko no Fulɓe ɓen haali Pulaar fof yo jonnir. Ko addi ɓe ɗo ko fii yo haali Pulaar e Pullo fof yo nanondir, jogondira, wona huunde wootere. Ɓuttu leydi ndi fof. Leydi ndi fof. Ɓutta. Ɓutta. Yimɓe leydi ndin hetta intérêt ji mum. Yimɓe leydi ndin mo kala hetta intérêt mum on ka woni. Ɗum woni objectif am. Ko ɗum woni objectif maɓɓe on. Donc haray si mi no waawi yewde ɗo ka haala ɗo hannde. Haray si a yii ɓe maaki ɗo no ɗum ɗo. Ɓe waawataa wonde buy hannde. Ɓe waawataa maakude buy hannde. Parce que ɗum ɗo no feƴƴi la ko mi payku. Ɓe maaki ɗum ɗo no feƴƴi ɓe ko ɓe payku. Kono mi weltanike jamaa on. Haray ɓe weltanike jamaa on. Allahumma salli ala Haray Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walle président chambre de commerce. Alay je maaki aylan. Alay je maaki aylan. Nanooɓe Pulaar ɓe fof nanay ko ɗum woni aylan. Ɓe maaki haray ɓe weltanike mawɓe Fuuta Jaloo ɓen. Mawɓe ɓe Fuuta Jaloo ɓen haa hewta kalifa on. Mawɓe men ɓen haa hewta kalifa men on. Hiɓe weltana. Alhaji Ibrahima Masi. Ko kamɓe fuɗɗani en ɗo. Ɓe feƴƴini. Ko ko ɓe acci kon jokkuɗen. Yo Allah yaafo ɓe kamɓe kala mawɓe men fatiɓe ɓen. E Alhaji Ibrahima. E Alhaji Seydu. Yaya Bari. Ko ɓen hikki ɗon. Ɓen kadi feƴƴini. Yo Allah hinno ɓe yaafo. Hikki ɗon o koto amen feƴƴi. Hikki ɗon Alhaji Usmani Salluwa Balde. Menen ko koto amen. Ɓen ko koto maɓɓe. Ɓe feƴƴini. Menen ko bappa amen, yo Allah fewne yaafo ɓe kamɓe mawɓe fof. Ɓe yaafo. Allahumma amina. Ko ɓe fuɗɗi kon. Ɓe maaki ko ɓe fuɗɗi kon. Mi tori Allah yo mi lañu ɗum ɗo yeeso, mi lañu. Ɓe tori Allah yo Allah yo ɗum ɗo yaaru yeeso, Allah ta ɗum bonu. Hiɗon anndi. Woy ɗen anndi. Laamu. Laamu. Haa hannde fof, 100% jokkaali. Wo haa hannde wonaali 100%. Kono ɓe alaa gaaɓe. Ɓe alaa gaaɓe. Baafal maɓɓe ngal no udditi. Baafal ngal no uddita, hiɓe toraa yo ɓe hewtu. Yo ɓe hewtu ko kamɓe jeyi ko fii maɓɓe. Ɓe kontina fonction ko ɓe joginoo. Coordination ko ɓe joginoo, poste ko ɓe joginoo, yo ɓe seenodu e mum. Ñande sansoyde ko menen e maɓɓe sansida, so min tawi no sanso. Wo ñande tawi no sanside ko kamɓe fof sanside, tawi no sanse. Sansataako. Si sansetaake. Ɓe ɓeyda woɓɓe. Ɓeyda woɓɓe. En ko menen ɓeydita. Hey, ɗum haray kono gasi taw o yaarata no haaniri non. Hara ko ɓeyte no haaniri non. Kamɓe taɓe sikku ko goɗɗo arɗo kombatugol kamɓe wonno. Wota ɓe sikku kamɓe wonnooɓe gaa ɓen ko goɗɗo ari kombatugol ɓe kamɓe wonɓe gaa ɓen. Wonaa ɗum de. Wonaa ɗum dey. Kono men wallindir. Ko yo wallindire. Ko ɓe waawi kon ɓe waɗa. Ko ɓe waawi kon ɓe waɗa. Ko mi waawi kon mi waɗa. Ko kamɓe Alhaji en kon, kamɓe kadi ɓe waawi kon ɓe waɗa ɗum. Mo kala men si waɗi ko waawi. Mo kala si waɗi ko waawi kon. Fuuta Jallo. Fuuta Jallo. Fulɓe haali Pular. Fulɓe haali Pular. Wona e junngo gooto. Fof wona e junngo wooto. Moƴƴina leydi ndi. Moƴƴina leydi ndi. Moƴƴina hakkunde men. Moƴƴina hakkunde meɗen. Ɗum woni toon. Moƴƴina hakkunde men ɗiya leƴƴi. Moƴƴina hakkunde men, moƴƴina hakkunde men e ɗiya leƴƴi heddiiɗi e leydi ndi. Ɗum hara ko ɗum toriiɓe. Haray ko ɗum ɓe tora. Hannde. Hannde. Presse on marsini wo si yeddondiraama. Presse on marsini wo si yeddondiraama. Ɓay eɗen anndi gila e dimanche. Ɓay eɗen anndi gila e dimanche heɓi ɗo. Haala buy waɗi. Haalaaji buy waɗi. Mi yii fii tout ka réseaux sociaux. Wo surtout ka réseaux sociaux. Haray ɓe tori. Haray ɓe tori. Ɓee sukaaɓe men wonɓe wolde ka vidéo ji. Ɓee sukaaɓe men wonɓe wolde ka vidéo ji. Ɓe tori ɓe fii sabilillah. Hiɓe tora fii sabilillahi. Yo ɓe yewtu fii ko moƴƴinta. Yo ɓe yewtu fii ko moƴƴinta. Min ɗoo fii Alseni Bari wata goɗɗo yennu goɗɗo fii amin. Ɓe maaki kamɓe fii kamɓe Alhaji Alseni Bari ta goɗɗo yennu goɗɗo fii ɗum few. Parce que min mi yennataa goɗɗo. Ɓay kamɓe ɓe yennataa gooto. Fuuta ko anndira. Fuuta ko anndira. Ko needi. Ko needi. Kono non ka o communication arno. Kono non ka o communication arno. Ko wonɗen yiide kon. Ko wonɗen yiide kon. En weltanaaki. En weltoraa ɗum. En torike ɓe. En torike ɓe. Yo ɓe rectifie. Yo ɓe rectifie. Ɓe ara no wowri non. Ɓe wowla ko haanaa wowleede, ko haanaa naneede, ko moko ba haani nande kon. Acca ɓe jokka teddungal. Ɓe acca ɓe jokka teddungal ko finɗen tawɗe mawɓe men no waɗa ɓaawo ɗoo. E coutume men. E ɓe jokka fina tawaaji mawɓe men ɓen. Haray si ɗum no nder ton. Haray si ñande goo. Wo si ñande goo. Onon presse. Wo presse on. Haray ɗo yiɗi affaire à suivre. Wo se. Acca hakke onon. Haray ɗo yiɗi affaire à suivre. Wo haray ɗo yiɗi affaire à suivre. À suivre, affaire à suivre. Affaire à suivre, affaire jokketeeɗo ndaare. Wo haray noddete wole ñande ko Salla jaɓi. Allahumma salli ala Allahumma salli ala. Heɓi ɗoo ko yewta kon fii ardagol ndee mojobere wi'eteende Coalition Nationale Fulɓe e Haali Pulaar. Coordination. Wi'aama ko diiwe ɗen tati. E nder haray laamu ngu ƴettuɗon ngun ɗoo hannde, wi'aama ko par intérim, nder lebbi 4 e balɗe 10. Haray woodii wi'uɓe woni addude ɗii problèmeji, ko tawi kon ko e nder ɗee diiwe. Est-ce que haray no ka programme mon ittugol ɗee diiwe, laam iwgol ko e nder diiwal, hara kala neɗɗo ka wontiri tawi, si tawi ko jeyaaɗo e fulɓe ɓen, maa wowloowo pular, haray mo waawi laamaade ardagol nduu suudu ɗoo? Ɗum woni lanndal an ngal. Bonere FM, Alhaji Ibrahima. Si feƴƴi hikka, en wowlataa diiwe, ka lontingol. Kala haali pular woni wo, gayno waaju kon ƴettete. Traduit. Traduit. Alors, traduis la c'est très question, important. Traduis la question et la réponse. Bon, la question, c'est de savoir est-ce qu'on va continuer à faire la passation de service par diiwe là, par regroupement Timbo, Timbi et Labi. C'est ça la question de fond. Maintenant, il répond. La réponse est claire, nette. À partir de maintenant, du mandat de maintenant, partout où il y aura un Peul et qui aura la personnalité, les critères, et bon, mon nom. Haali Pulaar, Haali Pulaar, Peul, Haali Pulaar. Où est Peul et Haali Pulaar? Voilà. Les Fulfulɓe, si vous préférez, partout ils se trouvent, compétents, compétents, de bonne moralité, d'une bonne intégrité morale, il peut être désigné par le Conseil des sages pour être validé, il sera désigné selon les règles. Donc, il n'y a pas d'équivoque cette fois-ci.